Ahile, Lalpa'n hun pha ei pia, tuzan hun tiang chan pha a damna ei pia. Kei â ding ah le hun thum laite haw mang ah mang zo thei ta dingin ka um a. A masa'n Lalpa Pathian kiang kipâk thu i vak gen masa. Zia ban ah chun Manipur Area Official YouTube Channel guanggaltute haw, lawipate leh office a staffte haw chung in Pathian na lalgam nasep theina ding ah zia gual hun lemchâng tak mai ei siampiakna chung un le a chung un kipâk thu ka gen a. Hun nunung pen ahi ta kei â ding ah hin, chun sermon nitâk ni, tu hi tawh nitâk thumnate chan ahi ta. Buaina haksatnate haw um kei lo a gual sermon thei leh theilona chung ah guanggalnate haw leh kisaklawknate haw sêmpi ting thei ding ah ki um a, kipâk um ka sa. Tawm ngai tak mai ah ei la thil ah thu hoi tak cha pha cha la ngaithatute zosia kiang inle kipâk thu ka hung gen ahi. Mihing hina dawl ah hin nervous bang a um thei a. Zia ban ah chun thugen la sak lam pang kai kawng ah hin gamgel a la zuan nailo a kihi. Naupang cha hi kihina tawh kiton in genkhial genval tamtak le um sek intin, a kilawm dawl i genkhâk lo le um intin, a kilawm lo, a kilawm tak takte i gendaw lo le um intin, i hetmil le um ding ahi. Zaw kha ngaithatu lamte leh lawipa lamte haw'n la hetthiamnau ka hung don kit hi hen la. Tuzan hun ah hin Pathian thu a la ngai, a la sim in, a la ngaitha in, Pathian thu a la gen kit ding kisa le hin phantin, Timothi thot ni bung 4, châng 2 a kipat hin sim hitin, châng 8na chan hi. Timothi thot ni bung 4, châng 2 a kipat a hin châng 8na chan. Pathian thu ngaitha i tiu. Thu chu gen in, a hun a le, a hun lo a le gunchu tak in, a thiamlo ziau hiatsak inla, zilgai inla, tilkhau inla, dawzo tak in thu hil in. Mite'n thuhilna dik a ngaithâk peilo hun a hung tung ding ahi ngal a, a nakhangteu a zat ziakin amau nopna tawh kituakte gen dingin thuhil dingte kichomkhawm ding ahiu. Thuhil dingte kichomkhawm ding ahiu. Thutak chu ngaithalo ding ah nusia in, tuanthute lam ah pêtmang in au. Nang vang chingthei tak in um zing in, haksatna thuak inla, chanchinpha gen in pang zing inla, la nasepna chu mualsua ta'n. Kei vang tu'hin le latdaw um zing ka hi ta'n, ka chia hun a hung tung tai. Kidona pha chu ka do zo ta'n, kitaisiakna chu ka mualsua ta'n, ginna chu ka vop det zo tai. Tu'hin dikna lallukhuk chu kei â ding ah koisa'n a um ta'n; zia chu Lalpa vaihawmpa dik tak chun zia ni chuleh ei pe ding ahi. Kei kiang bep ah hilo in, a kilâkna ngâkte zosia kiang inle. A ban in Pathian thu a la ngaitha zom ding kisa i tin, Amos bung 8 châng 11na. Amos bung 8 châng 11na. Lalpa Pathian in gamsung ah kial ka tunsakna ding chu matheilo ah hung tung ding ahi tai. An a kialna hilo, tuidu a kialna le hi diak lo, Pathian thu hiatna ziak a kialna ahi. Lalpa'n a thutak thiangtho a kochuamte â dingin ei malsawmpiak ta hen la. Pauchapna nei hitiu. Ka Lalpa leh ka Pathian, hing zing danglam ngailo i hepitu, hun pha leh hun hoi ei pia ah chanchinpha puanzakna ding leh mite kiang ah kitângkopi thei ding ah damna leh hun pha ei pia nangma lei ziakin Pa, kipâk in kipâk thu ka hung gen ahi. Aw ka Lalpa leh ka Pathian, hun ni hun thum laite haw hung mang ah, tu'hin a hun thum channate hung mang ah, a bul nangma'n lei patpi ta, kipâk thu ka hung gen kit ahi. Ka Lalpa leh ka Pathian, la chanchinpha thu hung kipuang hi keima ngei in theitawp sua in puang in, ka thanei zosia leh ka hatna zosia in, ka theina zosia in gen ma leng le, a ngaithatute'n le theitawp sua in ngai hen la Pa, lunggil tak mai in ngai in, kingai ziang maleu le suhingtu thagau nangma la pan lo chun a thawn chang ding ahi. Zia chun lungsiat tak mai in ka Lalpa leh ka Pathian, tuzan hun nangma chanchinpha thu ka gen ding hi, nangma'n tha hung nu inla, hung suthiangtho inla, keima gentu ngei nangma'n ei suthiangtho inla, a ngaithatute zosia nangma'n thagau in vil inla umpi intin, la panpina ngaina in, ka hun leh keima ka Lal Jesu Khrista min la khut in ka hung kivopsak ahi. Amen. Tuzan hun a i thupi ding uh ahile kialna ti thupi mang in Pathian thu a la gen ding kisa i tin, kialna. Zia sermon hi ka lungthim ah lut vung vung a, tulai hun umdante haw i ngaitua ahileh, sawlchâk Paul in a la gen gual in tulai hun umdante la het tâk ziak un, imu lai thaw hal a hun tak zet tai ti hi hi tiu ti hi. I ginlim lai sau khan i hukdamnau a nai zaw tai ti kha hi. Zia chun le tulai hun umdante hi het kuama he halo khat cha le um talo hi. Têksia, khoi he thei ta pua'n a i ti a tiang khut khut a vâk kheu kheu ti khan a tulai hun umdante he heu a. Naupang neu cha chate haw'n le tulai hun umdante he heu a. Khawlai vâk ke aw ti la vâk pua hung tun phat leh khutsil dante haw bang a heu a. Têksiate'n le khutsil dante a heu a. I gam sung ah hi pi leng hi a damna ding a veite, a damna ding tak tak damdawi hi mu zaw ei pua. Maleh kivenna ding ah chun tu'hin vaccine tamtak mai kikâp ta. Hiang le le zia khan damna ding leh kivenna ding ah chun khutsilte, kisukthiangte, muktuam zingte ti aw kha ahi. Zia chu ahileh tulai hun umdante hin naupang neu cha chate'n le heu a. Khawlai a vâk pua hung tun phat leh khutteu hi a sil u. Zia ban chun têksia haw'n le heu a. A pau theilona tiang in le, mit a mu thei leh na khang he theina tiang in le hi. A bengngongna tiang in le tulai hun umdante het ahi tai. Zia chun ahileh ka lungthim ka gel vung vung a, tu hi pi leng ah coronavirus leng pen a hin khawvel gam zosia hi a zel suak ah helo kuama um ta pua. Zia chun ahileh zia natna het gual hin chanchinpha thu hi kihe ta ve le aw khai ti ka lungthim ka gel a. Zia chun ahileh zia natna het gual hin chanchinpha thu hi kihe ta ve le chu, kuama a ngol ah, a ngol gual a pil kiu kiu na pi a mani kisungol ah vâk le ki um pua'n tin, thi ahilo leh mi phalo lak ah khuti khati ti ah sual bawl ding ah vâk leh tawi le ki um dingin ka gingcha lo ahi. Zia chun ahileh tulai hun umdante het tâk ziak hin leh het ziak un imu lai thaw hal a hun ei ve. Imu kiti hi gingtu kithada. Bible imute gingtu kithada ahi. Pathian chate tatdaw ka hi ti kihe ta. A pa theidaw, theitawp sua leh thei dan dan a chanchinpha thute le ngaitha a gen. Ama a ginna lian tawk a king a, maleh kithada. Pauchapna le tha tham ta, thugenna le tha tham ta, thilpiakte le tha tham ta, thilpha bawl le tha tham ta, maleh ama kimuan ngamna um tho thote imu ahi. Imu lai thaw hal a hun tak zet tai. Ahileh bangti imu lai thaw hal a hun tak zet tai kiti hem? Aw khai, natna hi leng phalote hipi chanchin i het gual hin i Pathian thu ngaithâkte, i gente haw hi i het ahi, maleh i zui lo, i taksan lo tam talo ta ahi. Ziaziak ah chun thuman theilo gennate leh thupawlchette, thuzat chuam chuam genna hin i bilte a tai gam ta, Pathian thu hetna'n i ngawng gam ta. Ziaziak ah chun eima hi kir in kihelo le hinle, i sunggil lam i thagau nun hi chu a kial talo ta ahi ti hi kichian ahi. Program kipawlkhawmna a tawm ta, biakin kaina a tawm ta. Maleh tu'hin chu aw khai, ground neu cha chate, turf groundte haw vel, ahilo hileh kipawlna, mo lopnate haw vel, thil zat chuam chuam program neu neu hi a tam a. Government thu a suate mi 20 sâng a tam zaw lo ti, 20 sâng a tam zaw ngawn chang ahi ta. Maleh i ho in a hin chu kikhop theina hi a um nai ta dilo ahi. Zia'n ka ngaitua lai hin khawvel taksa thil lam pang kai hin, khawvel siam ah mihingte hi a ha tai talo tau a, thagau lam ah kial ka hi ti kihet lo hi. A kialtu'n a kial lam kihet lo. Maleh thagau lam ah dangchâk ngawi ngawi thalêk gam keu ah um gingtu hi kitam talo ta ahi. Zia chun unaute haw, tu zan hun ah hin nang bang gual dinmun le hem kingaitua inla, la dinmun la umna, nangma dinmun kha basam la hi ti la kihetdaw theina dingin Lalpa Jesu kiang in, i Pa Pathian kiang in kitulut in. Zia chun ahileh, kipawlkhawmna, biakbûk ah kipawlkhawmnate hi a tasam ta. Zia chun mimal zing hen la Bible sim peina lungthim i pu ta pua. Pathian thu sâng ah hin thil dang i buaipi a tam zaw ta. Masa khan America president election chanchin thu i buai a. Ahilo zia kha hung kizui in Burma chanchin, Burma gam chanchin ahi. Zia kha hung tawp zan tun Afghanistan chanchin a hung hi kit bawk a. Talibante chanchin ahi. Zia khan khawvel gam in khutin thuthak, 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 thuthak a hung um a. Zia ti chu chamna hi malaksak in buaina ngawn chang hi. Aw, khawvel hi a buaina tawh mangthai ding ahi. Zia lak ah chun Noa long gual ah kilap sâng dingin Lalpa'n ei doi ahi. Gingtute hin Noa long gual ah kilap sâng a, khawvel sualna tuiphon a kinawk zing kâl ah, thuphalo leh thilphalote a sân, a sân, a sân chan ah hin gingtute kilap sâng, kilap sâng, kilap sâng zel ding Lalpa'n ei ti ei ve. Zia chun ahileh khawvel thute hi ngaitua a, khuti hin i phonete bak i en a, tak gam ah chun tak leh tak khan i 100 kaptu 100 thi a, khuti kha ti kha um a, Americate gâl van nutsia chu a mang ua, training u, ti vel i buaipi ua. Khawvel thu lam bang kha eima â ding ah phatchuamna le hilo, i het a leh i pilna kibelap talo di le hilo. Zia hin i lut thuk talo ta ua, i Pathian thu, Jesu Khrista'n chanchinpha ei nutsiate leh thuthunglui hun lai, thuthunglui thupiak thute ei nutsiate haw hi i lunggil in a bei gam ta. Ziaziakchun i gam sung i kial a tung ta ahi. Zia i sawmto zing lo u, zia i sawmto zing u, i hung hâl thak lo u ahileh vang chu kialna tusan huaise zaw ding ahi. Zia chun unaute haw, kingaitua hi ti. Khawvel thu i ngaitua a, khawvel thu i ha het lai chan hin muanna ding a um pua maw. Khawvel thu i ha ngaitua, khawvel thu hin i lut thuk lai chan chun chawldamna ding um lo ei ve. Ahinla, chawldamna kim Jesu Khrista chanchinpha hi. Chawldamna kim Lalpa pa Pathian chanchinpha Bible ei piak hi chawldamna kim ei ve hi. A damlote â ding ah le lungmuanna, thisun laite â ding ah le lungmuanna, thisun laite â ding ah le kipâkna, damlote â ding le damna, a hât laite â ding le kisuk, hât zawk sêm theina, a zawngkhalte â ding le kisukthakna hi zia Bible hin ei gen kim ahi. Muslimte â hi, Hindute â hi Bible thute haw hi ngei i, a hete leh a simte leh lekha thiam tak takte zilna sângte'n hen la, amau kibai hun in chawldamna a tawm a, ei â hi chu chawldamna bukim hi ei ve. Bible ah hi a kigenlo pakhat cha le umlo ahi. Zia chun khawvel thu lam bang kai pen i ha lut thuk lai chan a hin lungmuanna ding umlo ahi. Lungmuanna kim Jesu, bukimna kim Lalpa hi bêl dingin tuzan hun ei kichial ahi. Ka ngawngkol hung puau in, ei chialtu Lalpa Jesu Khrista'n, ka ngawngkol hung puau in, ka ngawngkol ei puakpi un a nuam hi a ti ahi. Nanghaw sêm gim leh puak gik pua zosiate haw, ka ngawngkol nangmai hung puakpi un a ti, ka kiang ah hung un, hung chawldam un, keima'n chawldamna hung piang ka ti ei ve. Zia chun ahileh khawvel thu ah hin ha tai talo ta ua, khawvel thu i ha buaipi talo ta ua, i lunggil in chawldamna ding a um ta pua, lauthawngna ding leh lungkhamna ding, buaina ding ngawn chang ei ve. Number 666 lam pang kai pen le i ha ngaitua ua. Number 666 lam pang kai hin le tulai vaccinete haw bang hi, a number 666 tak in le ngai kikâp lo dai khuti kha ti ti gen tam. E khai, gingtute'n number 666, mun 70, mun 100, mun 3 hiang le le i kichat ding bangmacha umlo ahi. A hun tung nailo ding ahi. E lam pang kai chu ha lut thuk dai ti. Zia chun ahileh ziate mai mai hi ngaitua'n, bazar a holimna, pan dukan mai holimna, thingpi hotel a holimna, pating tak takte haw, nuting tak takte haw, muanum tak takte haw khawvel thu hung holim u, hung gen u. Bible thu hegil tawk kisan a pi maleh amau het dan khan dikna lampi chiapi zo lo tam tak um ahi. Mangthaina lampi zotna hin halthak a poimaw ahi ti hi kichian ahi. Hi a chun kialna kiti, Pathian thu kialna kiti hi thildang kialna tawh kibang lo ahi. Beidong ngawi ngawi, tasam ngawi ngawi, a tawp khawng hung tungte chun Lalpa lopina a mu ahi. Zia chun unaute haw, Lalpa lopina mu kinêm ah beidong tup hilo in, beidong mang ah Lalpa lopina mu ding leh ama hepina hechiantu ding tuzan hun ei kichial ahi. Natna chung in Pathian ei ko thei. Phatlona chung in Pathian ei ko thei. Linlingte la hilo leh gialpi gopite'n ei ko thei. In leh lo siat ziakin le damlona chu le ei ko thei ahi. Zia ko khel ngailo ah Lalpa lam ah kilete leh Lalpa hâlthakna changtute chu mi vangphate hi ei ve. Kei hi ka gilo bêk a, Lalpa'n zia khan zia khan ei ko a, zia chun ei bang ei soisa, Soisak ngailo hi. Zia Lalpa ei konate, Lalpa'n ei hinat leh Lalpa'n ei suknat hi ama lunglam hilo ahi. Maleh mihingte hi i lulul bêk ziak ah, i chapo bêk ziak ah i chung ah haksatna Lalpa'n hung guan zawk hi sek ei ve. Aw, haksatna a guan ma-âng ah hin, lulul lo ah, chapo lo ah, Lalpa lam ah kile ah, ama bêltute, ama gilvan in thagau lam ah hoi tak a netute chu mi vangphate hi sek ahi. Lalpa'n a chate â ding ah hin, ama gingtute â ding ah hin, van lam ah thilpha khu lei lam hin a tawltha suk sek ei ve. Malsawmna kiti hi lei ah kipat hung piang hi pua, van ah kipat Lalpa kipat hung piang zaw ahi. Ahilo unaute haw, diklo tak ah malsawmna dong um thei ahi. Setan in a malsawm le um thei bawk tho ahi. Hile Setan chu Pathian thu tawi tho hi ahi. Diklo tak mai ah malsawmna dongtute le um thei khenkhat chu. Nêkgûk châkgûk kipat a hausa tul tul le um. A phat tak chun Lalpa ei piak ti i genkhial kha te aw khai ti ngaituana bang ka nei vung vung. Hia chu hile a chate â ding Lalpa'n it a nei pua. Gingtute â ding Lalpa Pathian it bangmacha neilo ahi. Don un ti chun piak in um inlau tipa hi a zuau ngailo ahi. Hia chun ama'n ei malsawm theina dingin, ama a damna i chan theina dingin, natna vei a kile kit khel hi a ngailo ahi. Hia chun Lalpa'n na lo in ei tuamdam ahi. Ama'n na lo in ei tuamdam thei ahi. La phuaktu'n le gen kha la, gitlo zosia na lo in ei hi dam thei, a ti. Gitlo zosia na lo ei hi dam thei pa hin bangziak a ei suna khel khel ahi de aw i ti leh, i lulul vang ei ve. I chapo ziak hi khel hi sek ei ve. Hia chun ahileh i gitlonate haw na lo ei tuamdam thei pa hin, ama'n ei tuamdam theina ding hin lululna lungthim put, chapona lungthim put paitha hitin, Lalpa lam ah kile leu hin Lalpa'n ei ngaidam intin, Lalpa'n ei chawisâng intin, a van malsawmnate kha a chate â ding leh a gingtute leh a zuitute â ding ei pe ding ahi. Hia chun i gam sung in kial a nasa ta. Tuzan le, kial kiti hi Bible hin kial tamtak mai gen ding um a. Ziate haw i taksa kialna hi. Maleh ziate kha tulai thagau lam kialna ding etton tâk ahile hi. Etton ding ah, het ding ah a la kigensa i tai. Kanaan gam kialnate, Aigupta gam kialnate haw bang kha i Bible hin a kimu zung zung a. Jakob chate, Judate, Reubente haw khan Aigupta gam ah kipat ah an paw ding a va chia ua, Kanaan gam kialnate haw bang kha ngaitua tiam u. Aw, Kanaan gam kha khuaizu leh bawngnawi luanna gam ahi. Kial bang a tia tung thei a hem? Gam phatna, gam hoina gam ahi, kial bang a tia tung thei a hem? Zia kial kha, unaute haw, Lalpa malsawmna gam ah hinle a lung i tuak lo hileh kial tung thei ahi. Ziate taksa kialna hi, taksa dangchâkna hi ahi. Ahinla tuzan hin thagau lam ah kialna, thagau lam basapna hi i cover zawk ahi. Hia chun ahileh Kanaan gam khan kialna a tung a. Hia chun ahileh Jakob chate kha Aigupta gam ah an um hi ti phat u khan a va chia suk u. Aigupta gam ah an paw dingin a va chia ua. Zia na chun a la zok mang pau, a doilo pau, suapi pau Joseph kha a kiang ua la um ahi. Unaute haw, i bel Pathian, i taisan a, haksatna i tuak a, ma la tawk haw ti i tai i tai a, i bei tawh nat ama tilo i zot ding um diak lo ei ve. Ahinla aw unaute haw, ama hi kilepsan lo a, ama hi bêl a, ama kiang nisin a umtute chu mi vangphate hi sek ahi. Zia ban ah chun kialna hin, Samari kialna bang kha a huaise e, Samari kialna bang kha. Sabiltung lugu hawm mai mai kha le, dangka 80, sekel 80 bang a chawk ui. Zia kialna haw kha chu a huaise talua hi. Ahinla tuzan hun a hin, zia kialna lam bang kaite kha va cover a, va ha gen ding ka go lo ahi. Hia hin taksa kialnate hi, taksa basapna ahi. Taksa kialna hung nei le bawn kicha a. An ni vei thum vei hung ne pua, ahilo ahileh i an kamte a hung tui pua, hi sêlna pi a. I an kamte hung tui lo. Ne bang chu i du lo hung tam vêl nalai. Phunchiakna di bang ki hung hawl nuam thim nalai. I an kamte haw hung tui lo. I gil a hung kial a, i gil a hung kial le bawn kithuak la, kibasam a, i taksa'n thuak tul tul, i taksa i chau tul tul ahi. Hia chu le unauteu, thagau lam ah kialna, Pathian thu ah kialna huaisia i thok ding kha khe a lo um ahi. Tu'hin a kial hi a mong kipan pan pan ei ve. En tiam u, mautam kum leh kial a um hi a ti va. Mautam kum kiti chu mau a hung pâk a, mau a hung ga khon het thei hita. Ziaphat a chu sazute a hung tam a, lo mate haw, thingtâng lo bawlte, tan a phaidong lo bawlte, lo bawlte'n hechian intin, sazu a hung hat a, bute a hung pet tan, a hung pet tan a, thaichi lo hingte a hung pet tan a, mun khat mun khat a lom lom na sia va, buphalte khuti koi bang khu leh a pet tan a pet tan a, nêk u le hi sam lo. Zia chun kial hung tung ding hi a ti gual gual a, kum kit in kial huaisia tak mai hung tung sek. Zia gual ah chun tu'hin a khawvelte dante di leng tu chu mautam kipan ei ta ve. Maute a pâk ta, maute a ga ta ti thei hi tai. Zia chun Pathian thu kialna ding ah hin chu tu hi a kipan ei ve. Ahinla unaute haw, zia kialna kipatna hin nang leh kei mawpuakna i kinga ahi. I Bible sim peilonate kengbawl in sim thak hiti. I lunglut lo tak tak leh chu chu a kiphet, a kiphet, a kiphet tawp zel e. A kiphet, a kiphet, a kiphet tawp zel. A kiphet kit, a kiphet kit, a kiphet tawp zel. Mun khat po i en a, i phone bang i vak la ki en a. A phone le ki en sawt pei le i vak ki en zi, en kit zel a. I simna bang le a meaning le kihe ngai lo ai. Hebrai zik sim di bang chu, lengte kipat kha pan phei ti bang um. Hian lunglut lona thagau nei mat pen hi chu, eima lunglut lona thagau, thagau Lalpa ei piak ahi pua. I sung ah chêng, i sung ah gitlona i la pai zing, Setan thepna thilhitheina khan ei soisa hi zaw ahi. Ziate phel tha hitin, ziate hi sute, ziate hi phel tha hitin, lip tha hitin, i Lalpa Jesu cross i nai ding ahin tu zan hun i kichial ahi. Mani kiengbawl a ngai hi. Ama sawlchâk Paul a khan, kei le kei ka kisambu hik loi hi, kei le kei ka kisawi vak vak sek ahi. A ziak chu ka taksa hi gitlona lam a lût lona dingin a ti ahi. Hia chu himalak sâng in unaute haw, Pathian thu hetna lam bang kaikawng thu hin kisawi pei gingtu ki um talo ei ve. I gam sung zia hi ei ve, kial hung tung ding chu kial le hita ahi. Hia chun unaute haw, Samari kialte haw, Aigupta gam ah an pawt in Kanaan gam kialte haw bang kha huaise ma ma ing a. Ziate haw kha taksa kialna hi, zia sâng ah huaise zaw kha i kiang ah hung tung leh tu'hin a hung tung pan hitai ti het a poimaw tak zet ahi. Sam number 137na khan Babulon sal a tângte chanchin kha vak ngaitua tiam u unaute haw. Sam number 137na khan khutin a gen a, Babulon lui gei kichu va Zion i ngaitua phat sin ua leh i kap sek un. Huisûmate chun i tingtangteu i bang sek ui. Zia tak ah chun sal ah ei puite'n la sa dingin ei phut sek ui. Ei soisate chun kisulim dingin Zion la pakhat pêk ei sak piak un tin ei sawl sek ui a ti. A gen suk pek ah, bangtin hem mi gam ate, bangtin hem midangte gam ah hin Lalpa la ka sak thei ding a ti. A nuai ah chun bang hem? Aw Jerusalem, ka hung hetmil, aw Jerusalem, ka hung hetmil khâk pal chun, ka changlam khut hin a thiamna hemil mai hen. Aw Jerusalem, nang ka hun het zing lo ah, ka kipâkna pen sâng ah sâng zaw ka hung koi lo ahi chun, ka lei hin, ka lei hi ka kha dang in bek dian mai hen. Zia bang hi, amau â ding leh Israelte â ding ahinle, Pathian thu hetnopna kialna, Babulon sal a um lai khan a tung nasa khop mai hi. Mite soisakna, mêlmate soisakna. Ahinla tu'in chu i gam sung mêlmate soisakna ei pua maw? Khawvel changkângna'n ei soisak hita ei ve unaute haw. I mobile phonete'n ei soisak ahi ta, i computerte'n ei soisak ahi ta, a diak tak mai in i phonete hin ei soisak ei ta ve. Amahaw chu sal a mite'n a pui a soisa ua, tu'hin chu ei chu ei leh ei sal ah kikipui kihi ei ve. Ei leh ei suak ah kikipui lut kihi ei ve. I phone chawite hin sal ah ei pui lut ta. Pathian thu sâng ah thil dang buaipi nopna zaw thute, Facebook a um a, WhatsApp a um a, Instagram a um a, Twitter a um a, thil zat chuam chuam, app zat chuam chuam a um a. Insung ah na mat thei tak tak le hi sam lo. A tak tak ah mêlhoi le hi sâm lo, Pathian zakda lo dingin. A beauty plus ei, bang bang plus ei a bawl u, lamkawi ngoi ngoi u a um u. Ziate bawlna ding ah hun lemchâng nei ah, Lalpa thu ngaituana ding hun lemchâng nei zo lote chu kial ahilo ahileh bang em? Kingaitua thak a poimaw ei ve. Kochuam â ding ah le mi kimang ma ma, kochuam â ding ah le taima ma ma. Ahinla ama zia hung pawt phat tak chuleh kidak buak sial ah ka koilut ding ah le mite'n a doilo mi tampi um ei tai. Kipan thak hitiu, khanglo thak hitiu unaute haw. I gam sung ah hipi leng ah buaina zia gual lawm a sân zing lai hin, ei kilepsan ngailo, ei nusia ngailo, ei pampai ngailo, nicheng ah ei ko zing, nicheng ah ei ngai zing, ei kiang ah um nuam zing Lalpa Jesu Khrista hi nai zing a poimaw hi. Pathian thutak sâng ah hin, thil man theilo buaipina hin i hinkhua pam ai talua ei ve. Aw, khawvel ah hin nopchen ding leh khawvel hin zalen ding ah hin chu i pam ai talua ahi. Nopchenna puante liap tha hitin, zalen nopna lungthimte koi tha hitin, aw, Khrista cross hi pu ding ah hin i kichial ahi. Babulon sal a tângte zia gual lawm a kial ua kap ngut ngut u. Aw Jerusalem, ka hung hetmil khâk pal chun, ka changlam khut in a thiam thei ai, ka changlam khut in a thiamna hemil mai hen a ti. A gen suk kit u, nang sâng ah sâng zaw ah ka kipâkna sâng ah sâng zaw nang ka hung koi lo ahi chun Jerusalem, ka lei ka kha dang in bek den mai hen a ti ahi. Zia gual lawm a kialna kha vak ngaitua tiang u, zia sâng ah kialna huaise zaw chu hung tung ding ei ve i gam sung ah hin. En ti, Wales gamte haw khu, a va chia kha chu a kipu maw? A chia khate leh hete'n a gen a chu, biakin hoi tak takte kha tu'hin Muslimte'n a chaw a, a Pathian uh Allah biakna'n a koi tau a. A um sunsunte haw bang chu le kikhawm ding khang thak a um zo ta pua. Kum 60 chunglam mi ngawn chang, kum 70, kum 80 mi, têksia thi ding kuante'n tiangkhut a khut u a va chia a, amau pauchapna biakin a va nei tau a ti a. Khangthakte khoi gam a um maw ti leh khangthakte chu club hawl vel ah, zu dawnna hawl vel ah, nungâk tangval kikawitual lapna hawl vel ah, ahiloleh lampi gei vel ah um gam ta. En tiam u, Pathian thu hi maw, i het sawt ahileh i dau deu deu ahilo ahi. Pathian thu a sawt deu deu leh lul deu deu, lul deu deu ei ve. Khawvel thute ngaitua tiam u unaute haw. Tuanthu love storyte bang chanchinbu kizikte a khu sim tiam u. Khatvei nivei la sim zaw ahileh sim tei ta pua ven la tiu. Ahinla Pathian thu hi maw i sim tam khop ahileh nuam deu deu ziang ahi, lul deu deu, hoi deu deu ziang ahi. Zia gual chun i Christian hinkhua a sawt deu deu leh lul deu deu, a sawt deu deu leh nuam deu deu ahi ti hetchian a poimaw ahi. A bul kipat fu sâng hin i tawpna hi a fu a poimaw ahi. Zia chun, zia gual ah chun Wales gamte haw kha le, amau kipat hung kipan in ei chanchinpha i dong a, amau â ding a sep gau ahi. Tu'hin chu ei lam kipat hin missionary sawl ngai phial ahi tai a tiu chu la. Zia gual chun i gam sung ah hin Pathian thu a dau til til ta. Ahinla, ei hukdamtu i Lalpa Jesu Khrista hung na ding a nai deu deu a maw, a Pathian thu a tawp deu deu a. Zia chun a tak leh a lem khenna ding lak hin unaute haw, a tak a la pan theina ding chun nang leh nang kisuhat in, la gilkialna hi kihetdaw a poimaw hi. Aw, Pathian thu a kial la hi ti la kihetdaw a poimaw tak zet ta ahi. Zia kha chun unaute haw, ei hukdamtu a hung kitna ding hi a na, a hung kitna ding hi a nai ta. Gingtute kithada thei i hi pua, gingtute hi um thim thei kihilo ahi ti het a poimaw tak zet ahi. Pathian hi ging hi ti. I chênna gam uh hi, i vangphat dan dan hi, America gam vel khun chêng kha kihian lang hile chu chu a khawk pua. A gam pumpi khun Christian sawlkâlna hi, a gam bang gual lian ziang leh Christian khua lian pen ahi. Pathian tak, lei leh van leh sung ah thil um zosia siamtu hona gam ahi. Ei gam hi chu vang chu zia chu hilo ahi, Hindu gam hi nalai ei ve. Hindu gam lak ah gam ningkâl um, ningkawm cha lo um, Manipur gam, Manipur, Assam, Nagaland ti haw lak ah Christiante haw i kingaitua thak a poimaw ei ve. Ei hi, i umna state India government hi Khristian hilo ahi. Zia lak ah chun amau ho sâng ah hoi zaw, amau hoi sâng ah hat zaw, a tak tak pa hi ho zawte hin bang a ti leh kithada di hi ve. Amau'n zia gual lawm ah Pathian a gin uh khu, ei gindan hi chu kiat thak a poimaw hi. Ginna chun kienchian chiat un, nangmau chu ginna chun kienchian chiat un ti hi ve. En ti, hipi a hung len a khan, bawng ek vel in a kisil u, bawng ek vel a zap u, a kinuai u, bawng nawi vel, bawng zun vel a dawn u, a taksan dan dan, a taksan dan dan, gancha hi. En Christmas ahi hun nuam cheng leh a Pathian leh kithak sek ahi. Ama hun tak a taksang. Zia bawng siamtu leh ei siamtu, natna a umsaktu leh subei theitu, lei leh van a sung ah thil um zosia siamtu, mu thei leh mu theilo zosia siamtu, a umlo ah kipat a um a koidoktu i Pathian, zia nam, zia nei nam mite chu ki ahi ti a kichian ahi. Zia chun ahileh ama haw'n zia gual lawm ah Pathian uh, a Pathian tak uh leh a Pathian a matchâk, a te thil zia gual lawm a taksan u ahileh, bangti nem nang Pathian um, a Pathian hi a um puai la ti ngam ding? Bangti nem Pathian nangma'n la taksan lo ding? Bangti nem ama la kithada ding unaute haw? La sunglam la kialna, la thagau kialna ha kihetdaw poimaw tak zet ta ahi. Zia chun thagau lam kialna hi a nasa talo ta ei ve. Pathian thu i ngaitua veng veng a poimaw ahi. WhatsApp, YouTube vel ah thil man theilo kigenna, man theilote chu a man thei bek ahi nai. Khawvel chanchin kigennate haw bang hi i va et ahileh, a ngaithatute leh a entu kha tam khop mai u. Pathian thutak hi vang chu chu aw khai, nang en inlang zia zat chu law hung piang ka tin leh mit sing tei tei ding kitam ei ve. Ente, gamthip ah Mosi'n gul a khai kâng a khan, gamthip ah Mosi'n gul a khai kâng a, zia gul ente khan, zia gul in a chukte kha, zia gul a khai kâng kha en tapo kha damna chang uh ahi. Maleh zia gul kikhai kâng kha en nuam lo ah, mi'n a ngawng a hei le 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 lam a tun tun ziang, a mit sing tun tun ziang bang leh um nalai ei ve. Zia gual ah chun Pathian thu hi chu aw khai ngaisak zo talo ahi. Ente, Calvary et nop mak hi. Lalpa Jesu Khrista gamthip ah gul kikhai kâng gual khan ama hung kikhai kâng na ti etsakna ahi. Damna kim ahi, damna bukim, taksa damna, thagau lam ah damna, i Lalpa Jesu Khrista chanchin pha ei nusia ngaitua a, ama thu kigente leh ama la kisateu et nop leh zui a poimaw tak zet ta ahi. Khawvel thu chanchin kigente i lunglut gual a hin, i Pathian thu i lunglut hitin, ama'n ei nusia Khrista sep bâk sêm ding ahin, Lalpa'n ei koina i supi ting le hin, i gam sung ah kial um zing lai leh hung tung ding pen hi nang thei ding kihi ahi. Damlai ni a bei ma hin sêm hat hitiu, Lalpa'n a, hun a dang tai, hun a dang tai, vaihawmna ni a nai tai ti. Aw ka damlai hun la pa mai talui, thawn in liam lo zen in, thawn a liamsak ding ahi puai, hukdampa mêl se kha ding ahi. Unaute haw, la chung in hukdampa mêl se kha ding ahi. A ziak chu Khrista sep bâk sêm ding ah a hung nutsia chu nang leh kei kihi ahi unaute haw. Hia chun sep bâk sêm ding ah ei nutsiana hin a sêm lo pawl ah, a kithada pawl ah, mun chum ah a kitungthip pawl ah i um ding kha khel lo um ahi. I kithada lo chun a hun tak in ti ei ve maw le. A hun tak ti chu, a hun tak ah i kithada lo ahileh, a hun tak ah hung ding pa chu dawn thei ding hi va. A i kithada kha ka hileh, i kithada sung ah hung kha leh hi mualpho ding kihi ahi. I mualphona hi chu lei taksa, i dam kum chan bêk hileh khawk lo pi. Haksatna gentheina i thok ding i dam kum chan bêk hileh khawk lo pi. Bangchan dam ding em ti kihe diak lo. Kumtuang, kumtuang a bei tik ni um talo ding. Gentheina la thok sâng in, zia leiset ah kum 60, kum 70, kum 80 ahiloleh kum 2, kum 40, kum 50 genthei la thok ah, haksa tak ah la thok, Khrista tawh la kiton na ka hi chun chu, zia leiset gentheina hi bangmalo mai. Ahinla Khrista neitute chu Lalpa'n a genthei dingin a koi pua maw, nisin ah ama â ding ah na pha a sep piak zing ahi. Ahinla zia le ngaituate la poimaw e. Pathian kiang ah thilpha bep mu kinêm ah ama awi, a thu awi hi ding kha khel le a la um ahi. Sep ding ah ei guan piakte, bawl ding ah ei guan piakte leh i um ding dan him ah ei koi, i um ding dan him ah Khrista'n a sulnung ah A thu ei piak ah ei nusia dan, i um ding dan him ah i um ahi chun chu Lalpa'n gingtute ama chate'n it a neilo ahi ti a kichian ahi. Ziak ah chun jawlnei Amosa khan, gam sung ah kial ka tunsakna ding chu, an dua kialna hilo, tui dua kialna hilo, Pathian thu hetnopna ziak ah kialna a la ti ahi. Amos in a la gen chian khop mai a. Zia hun lai khan le kialna hung tung ding hi a ti kha. Tu hun nunung lam ah chate gingtute hin a tak i pal to ei ta ve. Tui dua kialna, an dua kialna hilo, tui dua le kialna hilo, an dua le kialna, Pathian thu hetnopna ziak ah kialna. Dan a khan i gen ta, i gam sung Hindu sakhua ahi. Amau hin la government lep dan la government bawl dante haw hin, hi gam sung zosia Hindu sakhua dim ding ti ahi ta. A langkhat lam ah chun kikhopnate haw i vak hi sap sap le, ginglotute amau haw tawh reng khat kit ta ei ve. Kikhop lo hile nuam i sa ta va maw. Hun awng hi ta ei chu la, nitâk chiang hi hun awng hi ta. Kikhop hun ahi e tun ta chu, ti um talo. A bang, kua thim leng len bang khawk dem, kikhop nitâk le la hi la va. Kigin nitâk la le, bang khua thim leng le khawk de, kikhopna le la um lo va. Zan zosia hi zan kibang in i mang ta va. Ni zosia le ni kibang in i mang ta va. E, ni a thak ahileh na thak i hawl a poimaw a. Zia gual ah chun i Khristian hinkhua hile sukthak a poimaw ahi. Hia chun ahile umna gam hi zia gual hi ahi ta. Hia chu ahile unaute haw, kial hi chu ahi ma ma hi tai. Hia chun jawlnei Amos in a gen hi a guitung nasa khop mai. An dua kialna hilo, tui dua kialna hilo, Pathian thu hetnopna ziak a kialna. Ahinla aw unaute haw, kikhopna hun um lo maleh Pathian thu ka ngaicha e ti tuntun gingtu hi kitawm ta ahi. Bang ziak ah? Zia hi geldok lo ding Setan in i lungthim a sukngal ei ve. I hetlo khan i thagau hi a la kap zing a, i sung ah thagau hi basam in a la um zing a, thalêk gam keu ah, tui umlona mun ah, an umlona mun ah, basam ah, sawlsam ah, thidang ah kilik guan a um ahi. Kawlmawng kipat sak leh thang ah tai vel intin, kawlkil liate'n tai vel intin u, nungak hoi lai laite, tangval hoi lai laite thidang in kipûk in au ti khan a ban ah khan a gen suk kha la. Pathian thu in thidang ah kipûk thei lai zang ahi. Pathian thu hetnopna ziak in thidang ah kipûk thei hi lai zang ahi. Aw khai, zia hun lai khan ka la ngaitua pua maw, zia hun lai khan ka la zui pua, tu'hin chu vang en ti, ka chiana ding khu ti tuntun ah hinkhua mat thei lai zang ahi. Pathian a la gensia ah, Pathian um tak sang lo ah, ama hâtna kisuang ah, ama hausatna kisuang ah, a thite genthei tak mai thi chanchin bang hem zat em le het ding um ahi. La hetsate le um kingaitua thak in. En tiam u, ka chiana ding khu ka lau talua, ka huphul talua. Ahilo ahileh Pathian thu ei gen thei um lo le hi vem, hukdamna thu ei gen thei um lo le hi vem ti tuntun ah a leisiat hinkhua, a thagau leh a taksa kikhen mi bang hem zat em um ta ahi. Ziate kibang in zil lai la hi ti, Pathian thu a kialna hi nang leh kei tu'hin vana ding i hawl a poimaw ahi. I kialsak lona ding ah chun i pan a poimaw ahi ti hi a kichian ahi. A ban chun Timothi zik i simna khan bang a gen em? Timothi zik gen i simna chun, thu chu gen inla, hun a le hun lo a le a ti ahi. Sawlchâk Paul in Timothi kiang ah hin, thu chu gen inla, hun in le a hun lo in le a ti ahi. Tu hi thugen hun, tu hi thungaitha hun hi ahi unaute haw. Thugen hi, mi phul lai tak ah, mi revival lai tak ah thugen a nuam a. Zia hun chule thugen hun ahi tho hi. Ahinla mi thatda hun lai tak ah, mi basap hun lai tak ah, mi kial hun lai tak ah thugen hi le a hun hi ahi. Hun haksa hun in le gen inla, hun thaveu hun in le gen inla, kipâkna hun in le gen inla, da hun in le gen in kithadâk in a ti ahi chu la. Thu chu gen a hun in le a hun lo in le ti ahi. Unaute haw, chanchinpha thu hi khoi tak mun ah le gen thei ei ve. Nang leh kei hi Lalpa'n mawpuakna ei piak, i chung ah mawpuakna ei piak hi a gik lo ahi. A chanchinpha thu puanlat chau hi ahi. Hia in thu chu gen a hun in le a hun lo in le ti sawlchâk Paul in Timothi a tilkhauna zia kha ahi. Zil gai inla, tilkhau inla, dawzo tak in thu hil in a ti ahi. A thiamlo zia hiatsak in tina lai ei ve. Ngaitua tiam u, a thiamlo zia hiatsak in. I kochuam ah kochuam upa khat chu, ahiloleh tual upa khat chu, ahiloleh Pathian lalgam na i sepkhawmpi lawi leh pai khat a thiamlo zia hiatsak, ahinla thiamlona va hawl ah ko phil ah soisel ding vang chu hilo ahi. Zia hiatsak ngulna hileh mawpuakna hileh chung ah kinga hi. Ahinla zia gual ah chun i thiamlo zia mi'n ei hetsak uleh pom thiam a poimaw ei ve. Ei gam Khristiante haw hi, gingtute haw hi, ei thingtâng mite ti suk hi ti e, thiamlo zia hiatsak hi huphur um khop mai ei ve. E khai upa pu, ahiloleh pastor pa, ahiloleh speaker pu, ahilo ahileh henu hepa, zia kha la gen khial, zia kha la sukhial a, zia kha la bawl khial a, ahiloleh Pathian thu gen chuleh vak ngaitha la, Pathian thu gen dan chu neu khat i ginna tawh, i doctrine tawh kituak la deu e khai i vak ti leh, a he chun nang gen tawng aw, nang ei hil a ngai hi hem? Thu mi'n i diklona ei gen leh pom thiam a poimaw hi. Zia chu gingtu hinkhua nun a poimaw pen chu hi ahi. I diknate leh kipachat a poimaw a, kichawisângtu a poimaw a, diklonate haw leh kihil a poimaw a, mi'n ei hilnate leh pom thiam a poimaw ahi. Zia chun sawlchâk Paul in Timothy kiang in a gen hi, a diklo ziau chu hetsak inla zil gai in a ti ahi. Zia chun ahileh kidiklonate kihetsak kizil gaitu hi Khristian nun hi ei ve. Ziaphat tak chun ei sung ah thagau gilkial pen hung vai intin hung tai ding ahi ti a kichian ahi. A ban ah chun mite'n thuhilna ding a ngaithâk peilo hun hung tung ding ahi ta ngal a, tu hun hi ahi tai unaute haw. Thuhilna ding hi kingaitha pei talo ei ve. Thuhilna ding kingaitha pei talo in, a lem lem ah pachatnate hi i pom tau a, a lem lem ah kichawisânnate hi kipom ta ei ve. Zia chun thuhilna dik hi a poimaw ahi. I gam sung i tâksa bep thuhilna dik hi ahi ti a kichian ahi. A na khangteu a zat tâk ziakin, amau nopna tawh kituak a gen ding, thuhil dingte kichawmkhawm ding ahi ngal un. A dik talua hi. Mun khat ah chun i va chia a, kochuam hat lo leh i va pâkchat nung kochuam ma ma la hat u e khai. Zia gual zia gual kha la hi a, la fel u. Upate'n bial fang lo, upate'n a hung gen u leh bangti bial fang di, i hat lo tawh a chuk leh kha la, i va phan ziak a leh amau haw le um diak lo. A belamte chau chu a sukhal tingtu amau ahi. Ahinla belam chau ka hi ti kikiahalna lampi hawl diak lote chu upate â ding leh luhai um tho ei ve. Pastorte â ding leh luhai um tho ei ve. Revival speakerte â ding leh luhai um tho. Thu ngai kiu ko en kel ko lu maleh zui diak lo. Mi lulul bang hem zat em ti um ahi. Zia chun ahileh a va chia amau phatna thu bep va gen, a phatna, i phatna thu le i kiha gen tâk luat le le, i sukkhial le thilpha kingai intin mihing hi lam dik kizawt diak lo ei ve. Zia chun amau pa, amau pâkcha ding, a diklo ziau le gen ngam lo, a diklo le gen hoi ham ham ah, amau nopna, amau du thusam ding, amau doi gual gen thei ding thugentu hi kidoi gam ta ei ve. Zia i gam hi kile bul ei ta ve unaute haw. Zia chu ahi kialna chu. Zia chun ahileh eima nop dan thu hilo ah, i hin dan tawh kituak ah Khrista chanchinpha thu, i lam dik ei hil thei dingte hi zawk hi a poimaw ta ahi. A nuai ah khan thutak chu ngaitha lo dingin a nusia in, tuanthu lamte'n a pêt mang zo tau a, a dik e khai. Tuanthu lamte kiti hi, nidang lai chemtatte pute haw, ahilo ahileh Khalvawmte pu chanchin, ahilo ahileh Suitin leh Ngambawm chanchinte haw kha hi pu. Tuanthu kiti tulai a tam ta e khai, khawvel thu dan a khan le gen ta. Khawvel thu lam pang khan i pêt mang gam ta ahi. Zia chun thutak ngaithâkna dingin hun awng kinei talo ahi. Zia chun ei lei gam sung kial hi a nasa talo tai unaute haw. Zia chun nang leh kei mawpuakna kingai ti hiat a poimaw tak zet ta hi. Nang vang chingthei tak in um zing inla, haksatna thuak in chanchinpha gen in pang zing in, la nasepna chu mualsua ta'n. Sawlchâk Paul a'n a hun tawp ding lam ah a gen hin la kilawm ahi. La nasepna chu mualsua ta'n, Timothy kiang a gen ahi. Aw, i nasepna i mualsua a, Lalpa hukdampa Jesu Khrista i kituakpina ding a nai ta ahi. A ban ah khan, kidona pha chu ka do zo ta'n, kitaisiakna chu ka mualsua ta'n, ginna chu ka vop det tai, sawlchâk Paul a'n a ti ngam ei ve. Kidona pha chu ka do zo ta'n, kitaisiakna chule, zia chule ka mualsua ta, ginna chu ka vop det tai, ka tu det tai, a ti ahi. Zia chun unaute haw, ginna tu det ah, kidona pha hi do zo ah, kitaisiakna hi mualsua ding ahin, gingtute hi Lalpa'n ei chial zing ahi. Tu'hin dikna lallukhuk chu kei â dingin koisa'n a um tai. Dikna lallukhuk kei â dingin koisa'n a um tai. Zia chu Lalpa vaihawmpa dik tak chun zia ni chuleh ei pe ding ahi, a ti ahi. Kei kiang bep ahilo in, a kilâkna ngâktute zosia kiang in, dikna lallukhuk kei â dingin guatsa'n a um ta. Vaihawm ni phat tak chuleh zia lallukhuk chu chang ding ka hi, a ti ahi. Ama bep chang ding ahi pua maw. A kingâkna, a kiang ah a kilâkna ngâktute zosia a ti leh, eihaw hukdam chate, gingtute zosia â ding ah inle koi hi ahi. Kipâkman ka kiang in a tam hi. Kipâkman nang ua ding ah piak ding chu kei kiang in koisa'n um in, Lalpa Jesu Khrista'n a ti ahi. Hiai unaute haw, i gam sung ah kialna hi a nasa. Tu'hin kial a tung ta. Dikna lallukhukte, felna lallukhukte, hinna lallukhukte i chan lona ding ah chun, kialna hin an nêk ding hawl ah, thagau lam ah gilva, thagau lam ah kitai, thagau lam ah kikhum va, thagau lam ah hâlthakna poimaw tak zet ta hi. Zia ding ah chun Lalpa thagau sunuak lo ah, Lalpa thagau sutai ah ama naitute hi ding ah hin i kichial ahi. Pathian chu nai un, ama'n le hung nai in a, Lalpa hi i nai leh ama'n le ei nai ding ahi, ti a kichian ahi. Ziak ah chun i gam sung ah kialna a bei theina ding ah chun nang leh kei hi i kisuithak a poimaw ahi. I mu lai thaw ha lo hun tak zet ta. Zia eima kikhum va, thagau lam nawitui, thagau lam bugungte haw ni ah kialna a hung tunna hin, Lalpa a va leh tai ah niang ah um thei ding ah hin, Lalpa'n a thutak thiangtho i gente chu ei malsawm piak ta hen la.